Tŷ ffram bren derw ydy Cynefin, lle mae'r coed yn allweddol i'r adeiladwaith yn ogystal â'r edrychiad. Mae'n gartref go unigryw tu fewn a thu fas. Hyn ni'n halon y tŷ fan hyn, hanner ffordd ar y llwybr o benycha'r tŷ i lawr i'r gwaelod fan acw, ac yma mae'r gegin, wrth gwrs. Ond mae'n deimlad cwtslyd iawn fan hyn, gyda'r nenfwd isel yma, sy'n rhoi teimlad cysurus iawn i chi. Ond os yw ni lawr y grisiau a trwy'r lle tân, fel mae'n digwydd, dyma'r lolfa, a fan hyn ni'n gweld gogoniant y strwythur pren yma. Yn ei wir ogoniant fel petai. Oddi ar y brif lolfa ar waelod y tŷ, mae yna stydi a stafell wely ychwanegol gyda'i ensuite. I fyny'r grisiau, mae yna stafell anferth arall sydd yn sicr yn werth ei gweld. Dyma ni yn y brif stafell wely, a waw. Dwi'n meddwl swn i'n codi o'n welys ac yn y fi olygfa fel yna o flaen fi bob bora. A beth sydd yn dda am y ffordd maen nhw wedi gosod y gwely yng nghanol y stafell ydy, nid yn unig bod chi'n medru mwynhau yr olygfa bendigedig yna, ond mae o'n creu y coridor perffaith yma'n hyn. Tu ôl i mi, mae'r stafell wisgo, wrth gwrs, cypyrddau yn cadw bob peth yn dwt ac yn drefnus. Dwi yn mwynhau gwely sydd wedi cael ei steilio yn berffaith a mae'r clustoga yna yn ddel ar y gwely. Mae Julie wedi gosod y rug o dan y gwely ar ongl. Dim rhywbeth swn i'n neud fel arfer, ond mae o'n gweithio'n berffaith yn fan hyn, oherwydd mae bob peth yn gyfartal ac yn gyfesur. I gyd o dan y sgerbwd derw pren y tŷ, a dau ola bach glam yn y nenfod.